Открывая новостную ленту информационных агентств нашей республики, трудно не заметить, что в разделе «Происшествия» преобладают сообщения об авариях на дорогах. В ДТП пострадали двое несовершеннолетних. В результате ДТП пострадали шесть человек, в том числе и малолетняя девочка. Эти заголовки режут не только слух, но и сердце. Сотни искалеченных судеб, груда искорёженного металла, последствия халатности людей. Несоблюдение правил дорожного движения, отсутствие элементарного уважения приводят к трагедии. А ситуацию можно было бы исправить, если бы каждый участник дорожного движения понимал ту ответственность, которая на нём лежит. О том, что соблюдать правила дорожного движения необходимо и с точки зрения нашей религии, расскажет советник главы Чеченской Республики по делам религии, директор департамента по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Баяли Тевсиев. ГӀаш доьдуш долу адам а, машинахь доьдуш долу адам а, иза непосредственно участник этого движения ву-кх. ТӀаккха гӀаш воьдуш верг а, ша верг а нийса воьдуш верг ца хуьлу, бакъдерг аьлча. Машинахь воьдуш верг а, ша верг а оцу гӀашлочунна бакъонаш ларуш ца хуьлу, делахь а, низам лардар гӀаш воьдучунна тӀехь ду, къаьсттина машина тӀе хиъна волуш волу стагана иза низам лардар тӀехь ду, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь ала аьлла: «Некъан хьакъ ларделаш», – аьлла. Некъан хьакъ ларделаш. Пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, некъан хьакъ лардар муха ду цигахь, хьайн Дела аьлча, аьлла хаьттича, оцу некъан хьакъ лардар ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цигахь дӀа а хӀоьттина, шен гӀуллакх доцург ца дийцар, оцу некъахь адаман новкъарло ян долуш долу хӀума. Кхечу хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла: «Некъахь нахана новкъарло еш йолуш йолу хӀума дӀаяккхар Далла гергахь дукха йоккха ял ю», – аьлла-кх. Оцу маьӀнехь ду тахана некъахь дӀавоьду заман чохь шех новкъарло ца ялийтар, шех новкъарло ца хилийтар. Цундела бусалба волуш волу стаг, къаьсттина Делах тешаш бусалба волуш волу стаг, гӀаш и воьдуш валахь а, оцу некъан хьакъ а, некъан низам а лардеш хила веза иза, хӀунда аьлча уьш ехкан адамийн Ӏадатехь оцу некъан бакъонаш цхьана хьекъал долуш долчу адамаш яхка а ехкан, уьш лелалича бен некъан низам ца хуьлу дела, цхьана адамаш юкъаяха, адаман и пайдехь долу дела, юкъаяхна ма ю и некъан бакъонаш. Уьш ларъяйтарна дуьхьа юкъаяхна а ю уьш. Уьш ларйича, дукха хьолахь хьо хьажа а хьежа, вай адам дуьсуш йолуш йолу меттиг а, адам лазош долуш долу меттиг а, оцу некъан низамах вай доьхча хуьлуш ду-кх. Вай цу тӀера дӀатойжучу, я ваха ца везачу барамехь водитель сиха вахча, я вала ца везачу меттигехь адам дехьа долуш хилча, оцу дан ца дезаш долуш долу хӀума дуй, тӀаккха вайгара и даьлча, вайна цунах зе а хуьлу, вайна цунах боккха сингаттам а хуьлу. Что же является основной причиной аварий на дорогах нашей республики? На этот вопрос ответил инспектор ГИБДД лейтенант полиции Адам Мааев. Некъа юкъахь юхаберзарш хуьлу, ДТП еш, чехка вогӀуш верг нарушать деш ву, некъа юкъахь юхаверзаш верг нарушать деш ву, бехк цара шинна бу, хӀунда аьлча ца мегачохь юхаверзаш иза ву, чехка вогӀуш. ТӀекхеташ верг ву, шиъ ву, шиъ нарушать деш. Цундела и скорость хила ма-еззара, шайн по городу, за город, шайн установленный ю ограничение. Иштта и пока соблюдать еш бу вай, царна тӀехь болх беш ду тхо, дийнахь, буьйсанна, стабильно и нарушенеш выявлять еш, тӀаьхьадевлла лелаш, иштта царна тӀехь болх беш ду, мел а авариш ца хилийта. Ну, и водитель вуй, цо шен хила безаш болу некъан низам ларбича, и авариш кӀезиг хир яра вай. Нарушать дар кӀезиг хир ду-кх, хӀора стага шен низам буй, некъан низам цо ларбеш лелчахьана, меллаша а лелаш. Шен аккуратно лелчахьана, и авариш кӀезиг хир яра-кх. Удивительно, но несмотря на то, что ситуация на дорогах практически остаётся без изменения, статистика утверждает, что меры, проводимые в республике по снижению аварийности на дорогах, профилактические мероприятия, увеличение штрафов, приносят хоть и маленькие, но положительные результаты. На территории нашей республики зарегистрировано 233 дорожно-транспортных происшествий с начала этого года, в которых 92 человека погибло и 402 получили травмы. В целях снижения уровня аварийности в республике создан оперативный штаб, куда входят все подразделения Министерства внутренних дел. Наверное, это и послужило результатом того, что на территории нашей республики с начала этого года наблюдается снижение. Так, по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, на 20 человек погибших и почти на 40 человек раненых меньше в этом году погибло в дорожно-транспортных происшествиях, чем в прошлом году. Конечно же, принимаемые меры, они недостаточны, и Министерство внутренних дел, Госавтоинспекция стараются выполнять все поставленные задачи для того, чтобы снизить уровень аварийности в республике. Однако водители и население нашей республики, и все участники дорожного движения должны осознавать и понимать, что в первую очередь залог безопасности зависит именно от них, от взаимоуважения, от культуры поведения на дорогах. И подчас тяжкие дорожно-транспортные происшествия происходят из-за элементарных нарушений правил дорожного движения, из-за того, что некоторые водители, они чуть несдержаннее ведут себя, хотят кого-то обогнать, хотят показать своё бескультурье, хотят показать, что они показывают своё высокомерие по отношению к другим участникам дорожного движения, что и приводит к трагедии на дорогах. Основными причинами тяжких дорожно-транспортных происшествий являются превышение скорости, выезд на полосу встречного движения, проезд на красный сигнал светофора. И, учитывая все эти моменты, власти страны приняли решение о том, чтобы увеличить штрафные санкции. И сейчас, с 1 сентября, минимальный штраф за элементарное нарушение правил дорожного движения будет 500 рублей. За повторное нарушение правил дорожного движения, проезд на красный сигнал светофора, штраф будет увеличен до 5000 рублей или лишение прав от 4 до 6 месяцев. А также увеличиваются штрафные санкции в отношении водителей, которые не пристёгиваются штатными ремнями безопасности. Оно составит теперь уже 1000 рублей. За использование телефонов без специальных устройств при управлении транспортным средством штраф будет составлять теперь уже 1500 рублей. То есть какие бы нарушения мы ни взяли, везде наблюдается значительный рост штрафных санкций, и мы надеемся, что с 1 сентября, как вступят в силу эти изменения, на дорогах нашей республики и страны пойдут изменения в лучшую сторону. Мы услышали официальные данные сотрудника ГИБДД. Мнение самих же участников дорожного движения узнали, проведя небольшой опрос. Прекрасные дороги, ну просто шикарные. Часто приходится как по работе, так и в частном порядке бывать за пределами республики. Берёт гордость после вот военных лет, что у нас прекрасные дороги, великолепная разметка, знаки, светофоры, всё. Но то, что касается особо молодого поколения, очень редко соблюдают правила дорожного движения. Нет элементарной культуры вождения. То есть есть транспорт, а культура вождения отсутствует. То есть считается по большому счёту, что вот если я сел на машину, мне, как говорится в известной поговорке, море по колено, но в то же самое время любой, кто из нас садится на машину, при определённых обстоятельствах может оказаться, как говорится, по ту сторону баррикад и быть пешеходом. Очень часто не пропускают пешеходов. Недели две назад с Одессы приехал, в гостях был. Мне очень понравилось, ночью я шёл пешком, переходил дорогу. И мне очень понравилось, два молодых парня, лет, наверное, 20, вот они стояли и на красный сигнал светофора для пешехода, они стояли. Я рефлекторно дёрнулся перейти, но нет машин, а потом мне стало просто неудобно, я остановился. То есть вот, ну, и было приятно внутри отметить, что люди вот нас, хотелось бы, чтобы у нас тоже такое было. Очень комфортно ездить, скажем так. По сравнению с нашими соседними регионами, у нас дороги на порядок лучше. И сами водители уже более культурнее стали, но попадаются иногда фрагменты, скоростной режим нарушаются. неуважение друг к другу к водителям. Пожелаем нашим водителям, чтобы мы друг друга уважали, соблюдали скоростной режим, знаки нарисованы, чтобы их соблюдать, а не нарушать. Дала барт цхьаъ бойла вайн. Дала тӀаьхье беркат хуьлда. Дехар дара сан водительшка, машен тӀехь ала мел волуш волуш волу бусалба саге кху Нохчийчохь ала цхьа дехар дара сан, меллаша дӀавогӀуш и ваха ма везара. То есть аса некъан низам лардар. Скоростной режим лар ца дар бахьана долуш дукха авареш ю, дукха ву, со дӀасавоьдуш тӀе а Ӏиттало. И режим хӀума, некъан низам ларъеш далахь, хир йоцуш йолу дукха зуламаш дукха хуьлуш вайн новкъашкахь. И пожелание, и дехар дара сан, аса машен тӀехь ала мел волуш волу саге, сиха ца хилар, собаре хилар, гӀиллакхе хилар. Подводя итог, можно сказать, что самое главное средство профилактики дорожно-транспортных происшествий — это крепкая вера. Настоящий мусульманин всегда будет помнить о том, что он отвечает за свои поступки не только перед людьми, но и, самое главное, перед Всевышним. Законе, обществе и ши хӀума вовший лардеш, вовший дозуш ца хилча, адамийн дахар ирсе ца хуьлу дера, Дала иштта аьлла аьлла Къуръан чохь. Цундела адам долчу меттигехьа, оцу адаман юкъехьа низам ца хилча, и низам хиларх а пайда бац, и низам лардеш ца хилча. И низам хила а хилча, и низам лардеш хилча, тӀаккхий бен адамийн дахар ирс долуш ца хуьлу, адамийн дахар лардина а ца хуьлу. А адамийн дахар лардар царна ду, адамийн сий лардар низамца ду-кх, адамийн сий лардар, адамийн даьхни лардар, адамийн дегӀ лардар, адамийн доьзал лардар, адамийн могушалла ларъяр а, и шадерг а оцу низам юкъа догӀуш ду. Цундела и низам вай доха ма-диннехьа, тӀаккха адамийн могушалла а галйолу, адамийн даьхни а галдолу, хӀунда аьлча авари йича оцу адамийн даьхнех хьакхалуш ма дуй иза, адамийн догӀмех хьакхалуш ду иза, синойх хьакхалуш ду иза. Цундела шадерг а стенах доьзна ду аьлча, вайн юкъе диллина долуш долу низамах доьзна ду, и некъан низам лардар бусалба стагана, Делах тешаш волуш волу стагана, некъан низам лардар тӀехь ду, и лардан дезаш ду. Ваха ца везачу барамехьа чехка ваха а мегар дац. Вала ца везачу меттигехь, шена валар кхерам болчу меттигехьа, тӀаккха некъ кхабаш дехьавала а мегар дац. ХӀунда аьлча хӀинца дукха хан йоцуш хӀора дийнахь аьлча санна, и некъан низам лара а ца дина, хуьлуш лаьтташ долуш долу зенаш гуш ду-кх вайна. Шарахьа хӀинца вай ГИБДД-га хаьттича а, кхечанхьа хаьттича а, вайна оцу аваришца цхьаьна хуьлуш долуш долу зе, тӀамо деччул зе дуй те аьлла, оцу кепара чӀогӀа дукха адам дуьсуш ду вай аваришца цхьаьна, дукха адам лазуш ду вай. Ткъа и шадерг а хӀунда ду, вай и низам дохадар цхьаьна ду-кх. Цхьаммо и низам дохийчий бен авари а ца хуьлу, цхьаммо и низам дохийчий бен гӀаш воьдуш волу гӀашлочун зе а ца хуьлу. Цундела вай дехар ду-кх массо а бусалбачу нахе, боккъала а машенахь воьдуш волчуьнга а, гӀаш воьдуш волчуьнга а некъан низам лардар цхьаьна дехар ду вай, весет ду вай. Веза волуш Дала нисдойла вай. Дала беллачарна гечдойла, лазийначарна маршалла дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла.